En este tiempo de la Navidad quiero recordarles que cuál es el origen de nuestro pesebre. Es el origen de la, del Dios que se humaniza. Ha'e la oguejy ñande apytépe ha oñemomirĩ, oñemomichĩ ikatu hag̃uáicha ñanemopu'ã ñandéve avei. Ha upéva jajapova'erã ñande ñaĩ en paz con Dios, con la naturaleza y sobre todo con nuestros hermanos. Ha aníke japerde pe costumbre ko ñande pesebre ko iporãiterei, péva peteĩ tesoro jarekóva en la Iglesia Católica, jarekóva en el Paraguay ha jarekóva avei como sociedad, porque upéva ñanemoirũ, ñanemombareteve ñande fe, ñane esperanza ha sobre todo pe ñande caridad. Ikatu hag̃uáicha ñamaña umi oikotevẽvéva ñandeheguíre, umi ikangyvéva, por ejemplo, oĩva hasýva, a los ancianos, a los niños, de tal forma que todos en familia nos ayudemos mutuamente, jaiko en paz y a la gente pe ñande py'aguapy jahupytýpe en familia mante, ñañembo'e oñondive, ñañomoirũ, ñañemombarete avei pe ñande fe, ñande esperanza, ñande caridad-pe. Desde Concepción che adesea peẽme peteĩ feliz Navidad ha año 2026 tog̃uahẽ porãite enterovéape g̃uarã avei.